Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Then when he died, for me, what I'm saying, the nation lost a hero, but I lost a son. I don't know what to say. I don't know what to think. I have asked before when I've been interviewed, what can you say about how we mourned him? Even after he died is when I knew how much Malawians loved him. I don't think he himself knew. Kunali zambiri zimene zinachitika after his death. Atayikidwa m'manda tinaona kuti anthu anatuluka kuti tikufuna tidziwe bwinobwino kuti zachitika ndi chani. Tinaonanso kuti Mayi Joyce Chilima nawonso ananena kuti ifeyo tidakafunabe mayankho pa za imfa ya Achilima. Kunakhazikitsidwa commission of inquiry. Inu position yanu ndiyo tani pa commission of inquiry imene inakhazikitsidwa komanso the events which happened before and after his death? Ineyo, I think all I can say is that the position ya Mayi Joyce Chilima the position yangaso. Position yanga ndiya kuti Ndimafunso anga sanankhidwebi. I don't know what to think. Even after the commission of inquiry? No, but the commission of inquiry is contradicting itself. So ineyo sindikuziwa tuchotindiganiza. What we were told and what happened sizikugwirizana. Nge ineyo bwanji mungondisiya bwanji. Ifukwa sindikuziwa ineyo, I'm not a scientist, so I'm not a pathologist kuti ndiziwe kuti thupi limata munthu amata kufera mwamba ndi akamasika pasi amakhala opanda magazi amakhala mthupi mulibe. You know, I don't know who will explain to me all that, and so I'm dealing with that too much. And when I heard Mrs. Chilima say Ndimafunso sanankhidwebi ndiye ndiliwambiri. Ndi zinthu ziti zimene mwina mu commission of inquiry zimene kupasanibe Ndimafunso malo mwa mayankho? Ndimafunso amakhala ponena kuti tinamva kuti ndege inakafika kunzuzu ndiye sinatere chifukwa chokuti weather sinali bwino. Ndiye pilot anawuzidwa kuti abwerere, ndiye pilot amabwerera kupita kuti kulilongwe. But pilot could have flown to Karonga, which is a better airport where there was no fog. Number one. Number two, so now the report comes out and says sana kafike kunzuzu. The search team went into the forest on the opposite side, but then the next day the plane was found popanda ndimitengo yomo. I don't know what to say about that. Do you think maybe there was a foul play? I don't know. I don't know what to think. I'm just troubled. Ineyo Ndimafunso naneso alibwanga usayanka.